Buenos días. Hoy estamos aquí en una zona que se llama Mariforá y vamos a hacer una ruta muy guapa. Esta es una represa muy grande y estamos en el estado de São Paulo, Brasil. Bueno, pues estamos poquito a poco acercándonos hacia el comienzo de lo que es el sendero para ir a ver tres cachoeiras. Cachoeiras son tres saltos de agua. No son altos, pero son muy bonitos, me han dicho. Espectacular este lugar, ¿eh? Qué bonito. Espectacular, ¿eh? Estoy en el sendero ya. Hasta ahora hemos venido por una pista forestal y ya nos hemos metido en la mata. Esto todo es selva. Si te sales del sendero, estás perdido. Pero es muy bonito, ya lo creo. Vamos a seguir un poquito más. ¡Qué preciosidad! ¡Qué preciosidad! Bueno, pues aquí estoy. He llegado hasta estas cascadas de aquí y es muy bonito, muy bonito. Qué preciosidad. Bueno, pues aquí estamos en el mato brasileño y estoy con Eduardo, un chico peruano. Estuvo hablando español aquí en Brasil. Sí.
Es bueno hablar español. Claro que sí. Si no, Hace tiempo que no hablo español con si nadie. no se olvida, ¿no? Bueno, pues nada, vamos a seguir la rutita. Esto es espectacular, ¿eh? Muy bonito, muy bonito. Lindo, lindo. Aquí cuando llueve mucho, todos estos canales de los lados deben de bajar a tope. Ahora estamos entrando, bueno, estamos en el otoño, vamos a entrar el mes que viene en el invierno, aquí en el hemisferio sur. Y aquí el invierno se caracteriza porque es seco, no llueve, llueve muy poco. Sin embargo, el verano hace mucho calor y llueve muchísimo, ¿eh? Esas lluvias impresionantes de aquí, tropicales. Estamos en este momento dentro del trópico de Capricornio. Sao Paulo está un poquito más al sur del trópico y esta zona sí ya es tropical 100%.